Is mise Aaron Dermott, tá mé dá bhíonna déag díos, tá mé ag freastal ar chláiste colm. Is man scoil ná bhuaclaí í, tá tart ar sé cé daltaí sa scoil. Tá mé í rang 1í, tá trocha I mó rang. Is cuimhin lom má céad lá sa scoil. Dúisigh mé go luath ar maidin. Chuir mé má éidir scoile orm. Chuir mé má leabhar sa mála scoile. Dit mé má bricfásta. Chuaigh mé ar an scoil sa mus. Bhú mé le má cairde. Cúmar seach sa hála spórt, leabhar an príomhide linn. Tá mé ag déanamh 5 ábhar déag sa scoil. Is maith liom teolaíocht agus stair. Bhain mé taitneamh as má céad lá ar scoil.